alang tum korte bang podo inur bang ke ceboy jelo non korte bang kli lapen ke pamukang ahemasor basat itimungpi lapen asomar bahini do alang nitum khan sidame kai kemat ajak celong verdi lapen ke goreng awar sai bang ke nitum la ciklo yonang bung pen alang li hemasor kan ke ikonwek pobisi nang nitum press media ang no pen nitum tangga kono lapen ke alang li phan ke khai no pe ke hokon adoni si pinabang ke mi an people labang su mi an ke long sidame alang li phana bang ke man pem onar pamika pensi non prime minister of India, governor, chief minister, lapen president of India initum kadok hobi ta kheklong lo rason si kadok hobi keret ta dopo salam silut ta pipon ko hili kadok se me apon bola so aten si ayen ke pon si la so ten si klem pon bang non tong